nkubitse uko ushaka amatama nkongere n'iyindi. Yes, bakunzi ba Nda TV, game gira isubira ishuhe amajambo hirya no hino kuva yavugiwe arasubiriye kugaruka. Ni Bizimana Abubakar Karum Sadbi benshi bazi nka Satura Mabafre canke Marshal canke ayandi mazina menshi ivanye nuko aho iwanyu muherereye mu mwita. Ego arasubiye kugaruka inyuma y'ikiringo c'amezi 9 ataboneka mu gakino, ikiringo c'amezi 9 adasohora igikorwa cy'ubwite ku ruhara rwiwe, aboneka mu bikorwa byo gufasha abaririmbyi bo muri Empire Avenue, akaboneka mu gikorwa ca Bernice ndetse n'ibindi. Ego arasubiye kugaruka, abantu baravuze cyane, baravuze menshi, ariko reka mbanze ndaguha akanya kwanza ubanze wumvirize kano gahonje k'indirimbo agira tuzanire gato gusa nka 10 seconde hamangaruke, yindi ndabarangiriza hanyuma ndabaha inkuru gato yerekeye Sadbi muri kano kanya. Yes, forgive me. Yes, forgive me. Please forgive me. Yes, don't leave me. I remember when I was in jail, you were there for me. End of the day when you left, I flirted with all the pretty girls. Oh, let me come to you, and please you to forgive me. I wouldn't have hurt you. I don't wanna leave you, baby. Ngowi tukushaka. Muhamatama ngongere n'iyindi. Yeah. I remember when I was in jail, you were there for me. And the day when I left, I flirted with the pretty girls. Oh, let me come to you, and please you to forgive me. I wouldn't have hurt you. I don't wanna lose you, baby. Ngowi tukushaka. Wahitamo ngongere n'irindi. Shit. Kabisa. I think itakuwa big song. Yes, Sadbi kuva duhereza romantic app yaragiye mu gacerere cyane, aho novuga neza ko indirimbo yafatishije cyane gose muri romantic app yari beautiful ari kumwe na Meddy. Indirimbo yaduze cyane kagera mu mamiliyoni y'ama views, ndetse bikamuhereza iyindi sanamu nziza cyane mu muziki wiwe. Byavuzwe kenshi birakogwa ndetse n'abandi baririmbyi, ariko kuri Sadbi byaraje bitera amajambo menshi cyane atandukanye nkuko mwabibonye, sino bigarukako. Ariko reka ngaruke neza ku gacerere Sadbi yaciye ajyamo kuva muri ico gihe gushika uno munsi, no kuvuga ko ari kiringo c'amezi 9 arenga, peut-être shobora tuno kwinjira mu mezi 10 ati tutaramenya ati Sadbi azore kuri indi ndirimbo ryari. Amajambo menshi yaravuzwe, baravuga ati peut-être aratinya yuko yore kuri indirimbo itokora neza nkuko beautiful yabikoze ikaja mu mamiliyoni, agaca yita mu mirgenge eti ese ntazosohora indirimbo hama agasubira muri ya makeyi kava mu mirgenge. Kese nivyo vyavuzwe kenshi, nivyo vyatangajwe kenshi hirya no hino mu majambo y'abantu, abandi bakagira n'ubwoba bwo kugira ngo bemereye ko Sadbi yore kuri ikindi gikorwa ari wenyene, bagashaka yuko yoguma abandanya akora amakolabo n'abantu bari international kugira ngo agume kuri wa murindi wa mamiliyoni y'ama views. Ariko Sadbi nawe ntiyicaye, yaratekereje araraba, aravuga ati abanyagihugu banje baguma barira. Narega tuzi neza yuko Crown Royal yamusinyishije kamwemera indirimbo zitatu mu mwaka, ndetse harimo na album canke EP bizovana nico abashaka gukora. Tukaba tubona yuko bamaranye igihe kitari gito bariko barakora, ariko atagiye cyari bwasohoke. Mu minsi heze yarabonetse agiye mu ntara ya Muyinga. Yes, mu ntara ya Muyinga, aho yari yaduze aduganya ibikoresho vyiwe, aho novuga ati home studio yo yari yayimuriye imuyinga hariya Ikobero. Yes, Ikobero, ari kumwe na Kentp ndetse n'abandi na staff yiwe bicaranye hariya bariko barakora igikorwa ciza. Amajambo yacyatangura kuvugwa, abarundi bamwe bamukurikirana baravuga ati wow, ubu yarasubiriye kudusubiriza umutima hasi, turabonye ko Sadbi agomba garuke. Ntiharangirije ngaho, yaranditse ku rubuga rwe baravuga ati reka ndababwire munyizere neza yuko indirimbo zafatishije ngaha canke inyamahanga zamaze kwinjira hano ko tugomba ndazirukane. Trust me, duhereye kuri quality
lyrics ndetse na video bagiye kugira ikibazo ngiye guhangana nabo, hagiye kuba intambara ya Sadbi n'abanyamahanga. Iyo post narayishyize kuri page Facebook ya Ndaha TV, ndibaza abadukurikirana mwarayibonye ndetse yaravugishije benshi cyane. Inyuma yaho yere iyo post aciye atuzanira ino video aduhereza imponje, aravuga ati munyizere munyumve kandi iyi inyani avagu, izo bari avagu ibikurikira ubu rero tugire no stop. Yes, bakunze ba Ndaha TV, bakunze umuziki ndundi, bakunze b'impinduka yabaririmbyi canke umuziki wabo bakora, ndibaza murumva neza igikorwa Sadbi agira turekurire. Reka ndabasubire ndabarekere akanya musubire mwumvirize iyi mponjo, mwumvirize neza hama musike muri commentaire mwumve lyrics muyumva gute, ese iyo beat imeze gute, melody yayiririmbyemwo wumva imeze gute, izohava ifatisha kwere nka Beautiful, izohava isubira kuba international nkuko Beautiful yabigize. Nakanya kanyu muri comment, ndetse ndanababwira neza yuko mwogira subscribe ku batarayikora, abandi nabo mubandanye mugira share hirya no hino bamenye ino nkuru, bumve ko Sadbi asubire kuza mu gakino, Sadbi asubiriye kugaruka afise izindi nguvu tutari tumumenyereyeko. Yes, ya Elma Love mwari nkuko bisanzwe, ndabakunda cyane nongera ndababwira ati Imana ibahezagire mwe. Yes, forgive me. Yes, forgive me. Please forgive me. Just don't leave me. I remember when I was in jail, you were there for me. And the day when you left, I flirted with all the pretty girls. Oh, let me come to you, and please don't forget me. I wouldn't hurt you. I don't wanna leave you, baby. Yeah. Isubiriye.